Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac yietc zungv longx nyei. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh za'gengh longx haic bun mbuo. Naaiv se guei weih. Yie hiuv duqv gorngv maaih camv nyei, yie maiv zuqc mbuox meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh aqv, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac yie gorngv mbuox se weic zuqc m'nziex maaih deix siang-muangx dienx taaih nyei mienh ninh mbuo mv gaengh hiuv nor, se bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv dongh haaix dauh hnangv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux aengx hnamv maiv ziepc zuoqv nyei auv. Naaiv yiem Ho^se^yaa da'3 zaang da'1 taux da'5 yiemc. Ho^se^yaa da'3 zaang da'1 taux da'5 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Ziouv gorngv mbuox yie, aengx mingh hnamv dongh maaih ganh dauh mienh hnamv wuov dauh hienx nqox nyei m'sieqv dorn. Meih oix zuqc hnamv ninh hnangv yie, Ziouv, hnamv I^saa^laa^en Mienh. Maiv gunv ninh mbuo huin mingh lorz nyeic nyei zienh, yaac a'hneiv dorh a'ngunc biouv-nqaai njuov mingh ziec zienh. Hnangv naaic yie ziouc longc 15 norm zinh caux 16 tong-bienx mbiauh mbaali maaiz naaiv dauh m'sieqv dorn. Yie ziouc gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc zuov yie camv hnoi, maiv dungx aengx mingh hienx, yaac maiv dungx benx ganh dauh m'jangc dorn nyei auv. Yie ziouc hnangv wuov nor zuov meih. Weic zuqc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix zuqc yiem maiv maaih hungh, maiv maaih jien, maiv maaih fongc horc ziec nyei jauv fai zienh nyei dongc, maiv maaih efotv, yaac maiv maaih yiem biauv zaangc nyei miuc-fangx lauh nyei. Nqa'haav I^saa^laa^en nyei zeiv-fun oix nzuonx daaih lorz Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, caux ninh mbuo nyei hungh diex Ndaawitv. Yiem nqa'haav laai hnoi ninh mbuo oix taaih Ziouv yaac tov ninh longx nyei fuqv. Mbuo yietc zungv daaih muangx Ziouv Yesu gorngv haaix jiex mauv nyei. Benx ngaengc waac yiem wuov gu'nguaaic lungh mbuic nyei jiex daaih. Haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh muangx ganh daaih lorz Ziouv, Ziouv ninh maiv oix leih guangc mbuo. Meih maaih kuonx kouv naanc weic zuiz hoic, yungz mangc Ziouv Yesu. Oix tengx bun longx weic Tin-Hungh caux yiem tengx zorc longx. Haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh muangx ganh daaih lorz Ziouv, Ziouv ninh maiv oix leih guangc mbuo. Meih dorngc zuiz-mienh caux jien-mienh waaic mienh tov meih bieqc daaih. Nyiemc zuiz bun Ziouv hnoi muonz dauh gauh bungx ndie. bieqc daaih. Nyiemc zuiz bun Ziouv hnoi muonz daux gaux bungx dingc hnyouv Ziouv. Haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh duqv sienx daaih lorz Ziouv, haaix dauh muangx ganh daaih lorz Ziouv, Ziouv ninh maiv oix liuz buangh. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh heuc Ho^se^yaa mingh lorz dauh maaic sin nyei m'sieqv dorn daaih zoux ninh nyei auv. Mbuo duqv juangc jienv gorngv taux naaic za'gengh aqc haic nyei jauv bun Ho^se^yaa. Se gorngv mbuo gorngv daaih beiv taux mbuo ih jaax nyei jiu-baang, mbuo gorngv taux se gorngv mbuo maaih dauh douc Tin-Hungh nyei waac mienh fai maaih dauh jiu-baang nyei fin-saeng aengx mingh lorz dongh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn daaih longc zoux auv nor, mbuo zungv maiv haih zipv, mbuo zungv maiv haih bieqc hnyouv. Se gorngv haaix dauh mienh ganh nyunc eix mingh lorz maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn daaih longc zoux ninh nyei auv nor, wuov nyungc mbuo hnamv daaih ninh haih diev duqv nyei, weic zuqc ninh ganh hnamv wuov dauh, weic zuqc ninh ganh oix longc wuov dauh zoux ninh nyei auv. Mv baac se gorngv haaix dauh benx ziangh horngh nyei mienh, benx longx nyei m'jangc dorn, ziangh horngh nyei m'jangc dorn, aengx maaih dauh mienh heuc ninh mingh lorz dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn daaih longc zoux auv nor, mbuo hnamv daaih ninh za'gengh maiv oix. Yie hnamv daaih se gorngv taux mbuo dauh dauh m'jangc dorn, se gorngv maaih dauh lorqc hlo nyei mienh heuc mbuo mingh lorz dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn daaih longc zoux auv nor, mbuo zungv maiv maaih haaix dauh oix longc aqv. Se laaix haaix dauh longc maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, wuov dauh m'sieqv dorn zungv maaih ziex baeqv mienh longc liuz aqv. M'nziex zungv maaih ziex cin mienh longc liuz aqv yaac mv bei. Se gorngv mbuo longc nyei auv naaic haaix dauh yaac duqv caux jiex mbuo nyei auv nor, mbuo zungv maiv oix, mbuo zungv nyaiv haic aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hnamv taux Ho^se^yaa za'gengh bieqc hnyouv longc naaiv deix jauv. Ho^se^yaa maiv gaengh longc auv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh paaiv ninh mingh longc dauh maaic sin nyei m'sieqv dorn. Ho^se^yaa muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac, ninh mingh lorz duqv dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn daaih zoux ninh nyei auv longc jienv aqv. Ninh nyei auv duqv buo dauh gu'nguaaz daaih bun jienv Ho^se^yaa. Ninh aengx maiv buangv hnyouv caux Ho^se^yaa yiem. Ninh aengx guangc jienv Ho^se^yaa aengx mingh maaic nzunc sin aqv. Ei jienv Ging-Sou gorngv nyei waac nor, mbuo hnamv daaih Ho^se^yaa nyei auv mingh maaic gau sin zungv gox nzengc mi'aqv. Ninh maaic gau sin zungv gox nzengc yaac aqc mangc maiv maaih haaix dauh oix maaiz ninh bueix aqv. Wuov nzunc hnoi ninh oix zuqc njiec wuov laangh horngc mingh zoux nouh, bietv wuov donx nyanc wuov donx, bietv wuov hnoi nyanc wuov hnoi hnangv. Mbuo hnamv daaih ninh zungv jangx taux ninh nyei nqox Ho^se^yaa nyei. Ninh nyei nqox Ho^se^yaa longc jienv ninh wuov zanc, maiv gunv ninh ganh maiv ziangh horngh, maiv gunv ninh ganh nyei hnyouv maiv benx, mv baac Ho^se^yaa hnamv ninh, Ho^se^yaa goux longx ninh. Ninh maiv zuqc mingh zoux nouh, ninh maiv zuqc mingh maaic gong, bietv wuov donx nyanc wuov donx, bietv wuov hnoi nyanc wuov hnoi hnangv. Mbuo hnamv daaih ninh zungv oix nzuonx daaih lorz ninh nyei nqox, aengx duqv kuh yiem kuh nyanc mingh wuov douc. Mv baac mbuo hnamv daaih ninh yaac nyaiv maiv nzuonx. Mbuo hnamv daaih ninh yaac bieqc hnyouv gorngv ninh za'gengh waaic nyei, ninh maiv puix duqv ninh nyei nqox zipv ninh nzuonx aqv. Mbuo zungv hnamv daaih ninh yaac bieqc hnyouv nyei. Mbuo hnamv daaih ninh yaac hiuv duqv gorngv, maiv gunv ninh nzuonx daaih tov ninh nyei nqox Ho^se^yaa aengx zipv ninh nzuonx, mv baac mbuo yaac hnamv daaih ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei nqox maiv zipv ninh nzuonx aqv. Hnangv naaic ninh cingx daaih oix zuqc youh jienv mingh zoux nouh, maaic gong, bietv wuov donx nyanc wuov donx, bietv wuov hnoi nyanc wuov hnoi. Mv baac Tin-Hungh aengx hatc nzunc Ho^se^yaa, gorngv mbuox Ho^se^yaa, Meih oix zuqc mingh lorz meih nyei auv, dongh ih zanc maiv zeiz meih nyei auv, benx mienh nyei auv wuov dauh m'sieqv dorn. Meih oix zuqc mingh lorz ninh nzuonx, maaiz ninh nzuonx daaih zoux meih nyei auv. Tin-Hungh ganh gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc aengx hnamv ninh, hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh wuov nor. Ging-Sou gorngv, Ho^se^yaa ziouc dorh 15 norm zinh caux 16 tong-bienx mbiauh mbaali maaiz wuov dauh m'sieqv dorn nzuonx daaih. Zeiz nyei, mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo maiv buatc Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei gorngv Ho^se^yaa nyei auv benx zoux nouh nyei mienh, mingh lorz wuov hnoi nyanc wuov hnoi nyei mienh. Mv baac dongh fin-saeng doqc Ging-Sou, zaah Ging-Sou hlang nyei mienh, ninh mbuo gorngv 15 norm zinh caux 16 tongh bienh mbiauh mbaa^li naaic, gapv jienv se benx yietc dauh zoux nouh nyei m'sieqv dorn nyei m'nqorngv nyaanh. Weic naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh se benx yietc dauh zoux nouh nyei m'sieqv dorn mi'aqv. Ho^se^yaa cingx daaih longc yietc dauh zoux nouh nyei m'sieqv dorn nyei m'nqorngv nyaanh maaiz duqv ninh ndutv aqv. Mv baac se gorngv maiv zeiz zoux nouh nyei mienh nor, jaax-zinh zungv aengx gauh hlang gauh jaaix. Ho^se^yaa maaic liuz ninh nyei auv, ninh aengx mbuox ninh nyei auv oix zuqc zuov camv hnoi nyei. Ninh maiv haih mingh caux ganh dauh m'jangc dorn bueix, ninh cingx daaih haih zipv wuov dauh nzuonx zoux ninh nyei auv. Naaiv norm dorngx yaac maaih eix leiz longx nyei njaaux taux mbuo dauh dauh. Weic zuqc Ho^se^yaa maaic liuz ninh nyei auv, ninh ziouc mbuox ninh nyei auv oix zuqc faix fim camv hnoi nyei, maiv dungx mingh caux ganh dauh m'jangc dorn bueix. Naaiv se mbuo hnamv daaih Ho^se^yaa hnangv naaic mbuox liuz ninh nyei auv, mangc gaax ninh nyei auv za'gengh muangx waac nyei fai, mangc gaax ninh nyei auv za'gengh zoux ziepc zuoqv hnyouv bun ninh nyei fai. Se gorngv ninh nyei auv muangx waac yietc ziepc zuoqv nyei maiv mingh caux ganh dauh m'jangc dorn bueix nor, ninh ziouc haih zipv nzuonx. Naaiv douc Ging-Sou ganh gorngv mbuox mbuo, Ho^se^yaa hnamv ninh nyei auv, aengx maaiz maiv ziepc zuoqv nyei auv nzuonx daaih zoux ninh nyei auv, hnamv ninh nyei auv hnangv loz wuov nor. Ho^se^yaa hnamv ninh nyei auv se beiv taux Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh. Ho^se^yaa nyei auv maiv ziepc zuoqv mingh maaic sin, se beiv taux I^saa^laa^en Mienh maiv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mingh baaix ganh nyungc zienh, mingh zaangc ganh nyungc mienv. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc naaiv deix Ging-Sou hnangv haaix nor haih njaaux taux mbuo? Tov mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax oc. Zeiz nyei lorqc, se gorngv meih yaac hnamv taux meih nyei nza'hmien, yie yaac hnamv taux yie nyei nza'hmien, yaac hnamv taux mbuo nyei yietc zungv gorn-baengx mbuo yiem haaix cuotv daaih nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo yaac za'gengh waaic haic. Mbuo zoux ziex nyungc dorngc Tin-Hungh. Dongh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, dongh mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo yaac gorngv maiv zienx aqv. Weic zuqc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo daaih maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, yaac maiv hiuv duqv taaih Tin-Hungh. Mbuo daaih mingh zaangc hieh zienh baaix hieh fangx hnangv. Dongh mbuo maiv gaengh hiuv, maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv ndongc wuov waaic, mbuo zoux nyei jauv ndongc wuov maiv benx. Mbuo m'daaih hiuv duqv nyei, maiv gunv mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh oix mbuo taaih ninh. Tin-Hungh oix mbuo muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux. Mv baac mbuo maiv hnangv naaic zoux, daaux nzuonx mbuo doix-dekc ninh. Daaux nzuonx mbuo mingh baaix ganh nyungc zienh, sipv ganh nyungc mienv. Naaiv se dongh mbuo dorh mbuo nyei buonv-sin laanh zanc nyei mingh maaic bun ganh dauh ganh nyungc zienh hienx wuov nor aqv. Wuov nyungc dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc ni, mbuo maiv zoux dorngc Tin-Hungh aqv, zeiz nyei saah? Yaac fih hnangv nyei, feix duqv yie yaac haih gorngv mbuo maiv zoux dorngc Tin-Hungh. Yie hnamv daaih meih yaac hnamv daaih fih hnangv nyei. Meih yaac feix duqv meih haih gorngv maiv zoux dorngc Tin-Hungh aqv. Mv baac se gorngv mbuo lomh nzoih ziepc zuoqv gorngv zien nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo maiv haih hnangv naaic gorngv, weic zuqc maaih ziex nzunc yie yaac m'normh hoz, maaih ziex nzunc meih yaac m'normh hoz, maaih ziex nzunc mbuo lomh nzoih hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zipv liuz Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, Ziouv Yesu ziouc longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ziouv Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo. Ziouv Yesu siev ninh nyei maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo nzuonx daaih, se gauh jaaix jiex Ho^se^yaa nyei nyaanh yaac gauh jaaix jiex Ho^se^yaa nyei mbaali mbiauh. Maiv gunv mbuo yiem lungh ndiev maaih jiem maaih nyaanh ndongc haaix camv ndui buangv mbuo nyei biauv yaac baac, mbuo maiv haih maaiz maiv ndutv mbuo nyei zuiz. Mbuo maiv haih zuoqc mbuo ganh maiv cuotv. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv, Ziouv Yesu nyei maengc za'gengh jaaix haic. Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv za'gengh jaaix haic. Maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv aqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih horpc zuqc ziepc zuoqv nyei zoux horpc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv. Mbuo yaac bieqc hnyouv nyei lorqc. Maaih ziex dorh mbuo za'gengh longc hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Maaih ziex dorh mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh a'hneiv nyei. Mv baac jiex liuz naaic maaih ziex nzunc mbuo yaac zoux dorngc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Mv daaih hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo yietc zungv benx Ziouv Yesu longc ninh nyei buoz-nziaamv maaiz daaih nyei jiu-baang. Jiu-baang se benx Ziouv Yesu nyei siang-mbuangz. Ziouv Yesu se benx jiu-baang nyei siang-laangh. Jiu-baang se benx Ziouv Yesu nyei auv. Ziouv Yesu se benx jiu-baang nyei nqox. Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv, maaih ziex nzunc mbuo yaac dorngc mi'aqv. Maaih ziex nzunc mbuo yaac maiv taaih mbuo nyei Ziouv Yesu. Maaih ziex nzunc mbuo yaac maiv taaih mbuo nyei Njoux Ziouv. Maaih ziex nzunc mbuo maiv ziepc zuoqv bun ninh. Maaih ziex nzunc mbuo mingh hienx ganh dauh zienh dorngc mbuo nyei Ziouv. Maaih deix m'nziex oix naaic gaax, mbuo zungv maiv sienx ganh nyungc mienv aqv. Mbuo zungv maiv mingh baaix ganh nyungc fangx, mbuo zungv maiv zaangc ganh nyungc zienh aqv. Mbuo hnangv haaix nor haih mingh hienx ganh dauh zienh? Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc dorh Tin-Hungh zoux da'yietv wuov dauh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo dauh dauh sienx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc dorh Ziouv Yesu zoux da'yietv wuov dauh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv, se gorngv mbuo hnamv zinh nyaanh gauh camv mbuo nyei Ziouv Yesu nor, mbuo ziouc dorh mbuo nyei maengc mingh hienx zinh nyaanh mi'aqv. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei cie gauh camv Ziouv Yesu nor, mbuo ziouc dorh mbuo nyei maengc mingh hienx wuov norm cie mi'aqv. Yie yaac hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih camv nyei hnamv haic meih mbuo nyei nqox, hnamv haic meih mbuo nyei auv. Meih mbuo maaih camv nyei hnamv haic meih mbuo nyei gorngv-waac mienh, hnamv haic meih mbuo nyei jai zeih auv, hnamv haic meih mbuo nyei jai zeih nqox. Mbuo hnamv mbuo nyei auv, hnamv mbuo nyei nqox, hnamv jai zeih auv, hnamv jai zeih nqox naaic dorngc nyei fai? Maiv dorngc lorqc. Mv baac ei jienv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo dorh Ziouv Yesu zoux da'yietv wuov dauh yiem mbuo nyei maengc nor, Ziouv Yesu aengx tengx mbuo gauh haih hnamv mbuo nyei nqox, gauh haih hnamv mbuo nyei auv camv jienv mingh. Se gorngv mbuo dorh Ziouv Yesu zoux da'yietv wuov dauh yiem mbuo nyei maengc nor, meih mbuo ziouc gauh haih hnamv meih mbuo nyei gorngv-waac mienh camv jienv mingh. Yie gorngv taux meih mbuo nyei gorngv-waac mienh se maiv zeiz maiv gaengh gitv huon mv baac juangc dorngx bueix nyei mienh. Mv baac yie gorngv taux dongh meih mbuo laanh hnamv laanh yaac goux meih mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei, yaac mbenc jienv taux meih mbuo dorng jaa gapv liuz huon meih mbuo cingx daaih benx auv benx nqox wuov nyungc jai zeih auv jai zeih nqox. Yie gorngv nyei se dongh naaiv. Mv baac jiex liuz naaiv, se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei nqox gauh camv Ziouv Yesu, mbuo muangx mbuo nyei nqox nyei waac gauh camv muangx Ziouv Yesu nyei waac nor, mbuo yaac dorngc mi'aqv. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv gauh camv jiex mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo muangx mbuo nyei auv nyei waac gauh camv muangx Ging-Sou nyei waac nor, mbuo yaac dorngc mi'aqv. Se gorngv meih hnamv meih nyei jai zeih auv gauh camv Ziouv Yesu, meih zungv maiv oix fongc horc nyaanh bun Ziouv Yesu, mv baac meih lorz duqv nyei nyaanh meih sueih meih nyei jai zeih auv tov haaix nyungc meih ziouc bun ninh nor, meih yaac dorngc mi'aqv. Fih hnangv nyei, meih nyei nyaanh meih zungv siev maiv duqv fongc horc bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih nyei jai zeih nqox lorz meih nyei nyaanh nor, meih za'gengh a'hneiv bun taux nzengc nor, meih yaac dorngc mi'aqv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo ziouc hienx ganh dauh zienh mi'aqv. Eix leiz se mbuo muangx mbuo nyei auv nyei waac yaac maiv dorngc, mbuo muangx mbuo nyei nqox nyei waac yaac maiv dorngc, muangx jai zeih auv nyei waac, muangx jai zeih nqox nyei waac yaac maiv dorngc. Mv baac se gorngv dongh wuov mbuo muangx jai zeih auv nyei waac, muangx jai zeih nqox nyei waac, muangx auv nyei waac, muangx nqox nyei waac, dongh maiv horpc zuqc nyei waac mv baac mbuo muangx, dongh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox gorngv mbuox mbuo nyei waac zungv dorngc Ging-Sou nyei eix leiz mi'aqv. Meih mbuo nyei jai zeih auv, meih mbuo nyei jai zeih nqox mbuox meih mbuo zoux nyei jauv zungv maiv doix Ging-Sou njaaux nyei waac mv baac meih ei jienv zoux. Yie gorngv se dongh naaic deix aqv. Ging-Sou njaaux nyei mbuo zungv maiv muangx, mv baac mbuo nyei auv mbuo nyei nqox gorngv nyei zungv maiv doix Ging-Sou nyei waac mv baac mbuo muangx mi'aqv nor, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv, mbuo zoux dorngc Ziouv Yesu mi'aqv. Yie sienx gorngv naaiv deix Ging-Sou yaac maiv daan njaaux taux mbuo nyei lingh wuonh wuov bung hnangv, mv baac maaih ziex nzunc za'gengh njaaux taux mbuo i hmuangv gu'nyuoz. Yiem mbuo nyei lungh ndiev nor, maaih deix zoux auv nyei mienh nyei hnyouv yaac za'gengh waaic nyei, za'gengh maiv benx. Maaih deix zoux nqox nyei mienh nyei hnyouv yaac za'gengh waaic nyei, za'gengh maiv benx. Maaih deix nqox za'gengh mingh hienx ganh dauh m'sieqv dorn, mingh hienx sieqv fai mingh hienx mienh nyei auv yaac maaih nyei. Maaih deix zoux nqox nyei mienh za'gengh mingh hienx liuz maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn aqv yaac maaih nyei. Nziex maaih deix zoux auv nyei mienh yaac zungv mingh maaic liuz sin aqv yaac haih maaih nyei. Maaih deix zoux auv nyei mienh yaac bingx jienv mingh hienx ganh dauh mienh nyei nqox, fai mingh hienx ganh dauh dorn yaac maaih nyei. Se gorngv doix zuqc meih zoux auv nyei mienh buangh zuqc nqox maiv ziepc zuoqv bun meih, mangc piex meih mingh hienx ganh dauh nor, za'gengh zoux bun meih hnyouv mun, zoux bun meih nzauh haic. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv doix zuqc meih zoux nqox nyei mienh, meih nyei auv yaac mba'nziu pien mba'nziu niouv mingh hienx ganh dauh m'jangc dorn nor, naaiv za'gengh zoux bun meih hnyouv mun haic fih hnangv nyei. Mv daaih hnangv Ho^se^yaa buangh nor, mbuo hiuv duqv Ho^se^yaa buangh nyei jauv ninh maiv zeiz hungh hec diev, maiv zeiz hungh hec ndaam. Mv baac weic zuqc ninh muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh ziouc bun ninh maaih noic haih diev duqv. Tin-Hungh yaac tengx ninh maaih qaqv aengx haih hnamv ninh nyei auv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv doix zuqc meih mbuo haaix dauh buangh naaiv deix nyauv nyei jauv kouv haic, hoic meih mbuo za'gengh hnyouv mun haic nor, tov meih mbuo yaac longc hnyouv nyei daux gaux, bangc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, aengx kuinx meih nyei auv fai kuinx meih nyei nqox. Se gorngv meih nyei nqox fai meih nyei auv aengx ziepc zuoqv nyei goiv hnyouv nor, yaac tov Tin-Hungh fih hnangv nyei bun meih haih maaih noic diev duqv. Yaac tov Tin-Hungh fih hnangv nyei bun meih maaih qaqv aengx haih hnamv meih nyei auv, aengx haih hnamv meih nyei nqox, aengx zipv meih nyei auv fai meih nyei nqox nzuonx daaih aengx hnamv ninh, goux ninh hnangv loz wuov nor. Se gorngv meih hnangv naaiv zoux, Tin-Hungh za'gengh oix ceix fuqv bun meih yaac bun meih maaih qaqv haih ziux Tin-Hungh nyei njang. Jiex mingh aengx gorngv taux mbuo beiv Ziouv Yesu nyei siang-mbuangz. Zeiz nyei, mbuo maaih ziex nzunc mbuo gorngv taux mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh za'gengh longx haic, Ziouv Yesu za'gengh hnyouv ndaauv haic hnamv mbuo. Ninh haaix zanc bun qangx mbuo. Se gorngv mbuo zoux dorngc ninh, mbuo aengx hiuv duqv gorngv mbuo dorngc mi'aqv, mbuo ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih aengx tov ninh zipv mbuo nor, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu ziouc oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz aengx zipv mbuo, aengx hnamv mbuo hnangv loz wuov nor. Naaiv se dongh mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz aqv. Naaiv douc Ging-Sou gorngv taux Ho^se^yaa hnamv ninh nyei auv, hnangv Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh yaac hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv muangx naaiv diuh i hmuangv nyei nzung, weic oix bun auv-nqox i hmuangv laanh hnamv laanh. O weic Njoux Ziouv nyei en, duqv meih longc puix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic, zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangv, zoux duqv benx kuv maa. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangv haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic Njoux Ziouv nyei fuqv, duqv meih longc puix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic, zoux nyei nqox, zoux gu'nguaaz deix, liuc leiz kouv nyei maengc, ziux gauh longx hmuangv doic. Haaix hnoi fai maiv zeiz meih nanv buonv fiem, meih yiem nyei sin lengh tengx yie haih maaih hnyouv qaqv. Laengz mangc yie se hnamv meih taux daauh, tov jangx haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx lomh nzoih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Laengz mangc yie se hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin hlen. Yietc seix yie laengz taaih ginv meih, laengz zoux benx kuv auv, zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Tov meih maiv dungx cau fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem ziepc zuoqv nyei gouv longx hmuangx doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx-longx yiem ndorm zinh nziouv hmuangx, mbenc nyanc horpc laih hnangv. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziouc duqv jangx haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei